Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, msĕ si klei mrâo dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam hưn thâo hŏng găp djuê êpul thâo. Snăn msĕ si ti tỉnh Gia Lai, snăn mâo msĕ si ƀuôn tinăn, plei Črŏk Mnan, ƀuôn sang drei tinăn, yang ƀuôn drei tinăn si ngă. Jing lĕ bŭt kơ klei knŭk kna Yuăn klin mplư, ñu pia brei čan mah, brei čan prăk, anăn jing ñu pia quỹ tín dụng đen. Tơdah ih mâo hră lăn sang ih, bìa đỏ sang ih, bìa đỏ hma ih, si ngă ñu ngă. Jing quỹ tín dụng đen ñu brei ih čan. Dơ̆ng mơ̆ng 50 triệu, hlŏng truh kơ 100 triệu. Jing čan hŏng klei ênưih pưh yơh. Amâo mâo guôn ñu pia msĕ si bìa đỏ. Leh kăn guôn, hră mơar yuôm bhăn leh. Snăn, jih kơ klei si ngă, knhal tuč, ară anei hĭn. Anak Đêga, ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei, đa Jring, đa Mnông, Jrai, djăp djuê ana drei. Jing hdĭp dơ̆ng mơ̆ng êlâo jing hŏng klei knap mñai, kyua ya ngă, lăn ala êa djuh drei, anôk duah buh pla ƀơ̆ng huă drei jih leh. Snăn ară anei ñu lŏ nao mplư dơ̆ng si ngă ñu ngă, tơdah djŏ mmông đến kỳ hạn, ba wĭt nư, trả nợ Yuăn lač. Snăn amâo mâo dŏ brei ôh, ñu siết nợ. Ñu siết nợ anăn lĕ jing sa, jing 10, đai kơ tluôn, dua jing 20. Snăn kơ jih dŏ anăn. Hlăm 100 triệu, ñu jing, dŭm jing. Kâo lač đai anăn lĕ truh kơ 10, jing lĕ 1 tỷ mtam ñu mă. Si ngă ñu mă, ñu mă hlăm 100 triệu anei jing 1 tỷ, 1 tỷ 1 jing. Amâo lŏ ƀiă ôh, găp djuê êpul ah. Kơ jih klei si ngă, ñu hlŏng mă mtam yơh lăn sang ih anăn, lăn pưk ih anăn, lăn hma, lăn êa, lăn djuh anăn. Msĕ snăn ơ găp djuê êpul. Kơ jih klei anăn, brei phung drei ñu pia knap, hdĭp sa knap, mñai hdĭp sa mñai. Đăm ñu pia Yuăn lač đua đòi ôh, msĕ si bi tiă bi răng, msĕ si êmô kbao, kbao trŭn dhŭng ôh. Brei drei răng. Yua ya ngă, jing ênuk anei, ênuk Yuăn klin dôk bi mplư plah mă lăn ala êa djuh drei. Jing klei kơ pưk hma, msĕ si lăn hma, ñu mă jih leh, dơ̆ng mơ̆ng leh thŭn 1975. Ñu ngă jih leh. Ñu mă jih leh. Ară anei dôk knŏng sang. Dôk knŏng sang, hlei mâo bìa đỏ sang msĕ kâo lač ƀuôn ti dlông knuê. Mrâo anei jing hmei thâo. Si ngă ñu ngă. Ñu brei ih čan prăk, 5 truh kơ 100 triệu, 50 triệu truh 100 triệu. Leh anăn amâo mâo hră mơar ôh. Amâo mâo msĕ si brei mă knŏng chứng minh, amâo mâo bìa đỏ. Ƀiădah knhal tuč ñu mă sang ih, ñu mă pưk ih, ơ găp djuê êpul. Kơ jih klei anăn, snăn knŭk kna Yuăn klin dôk bi rai djuê ana drei, dôk ngă jhat, dôk mplư drei, dôk mă ngăn drăp drei, dôk msĕ si plah mă lăn ala êa djuh drei. Mông mang. Bi tơdah ih nao hưn, si ngă ih hưn. Jing ih đuôm nư ñu leh. Ih đuôm nư klei ñu leh. Quỹ tín dụng anăn lĕ amâo guôn ôh, ñu nao ba ti sang mtam. Snăn brei phung drei răng, ơ găp djuê êpul. Anei jing ti, msĕ si ƀuôn kâo lač knuê. Ƀuôn Thiên, ƀuôn, anăn huyện Phú Thiện. Ƀuôn Črŏk Mnan, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Ñu xảy ra msĕ snăn. Bi anôk ƀuôn Canada ăt msĕ mơh. Jing amâo mâo ôh klei anăn jing klei mkăn. Kbiă mơ̆ng klei kđah knap, kbiă mơ̆ng klei kđah mñai ya ngă. Jing knŭk kna Yuăn klin. Lăn ala êa djuh drei, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 ñu mă jih leh, lăn hma. Knŏng ti anôk dôk mă lăn sang anăn đuč. Klei prŏng êdi mâo sa sao mkrah kơ ƀuh hlăm ƀuh hmei. Sa sao mkrah anei. Klei thâo djă mơh dôk truh ară anei. Bi lăn hma leh, Yuăn mă jih leh. Ñu blei ñu lač. Bi tơdah blei djŏ dŭm anăn ôh, găp djuê êpul ah. 1 héc anăn lĕ ñu brei mă 1 cây 1. Sa sao lĕ jing dŭm. Sa chỉ, một chỉ một, ƀiădah hlăm anăn pô ngă hră. Pô ngă hră dơ̆ng mơh, leh anăn pô msĕ si ñu pia. Hlei pô ngă hră. Công an, amâodah anăn chủ nhiệm thôn, công an thôn, jih ƀơi anăn yơh. 2 héc anăn kơh tloh sa kŏ mai. 4 5 héc anăn kơh tloh êdeh Honda brŭ City dŏ Nam Hàn anăn, kâo ƀuh. Dŏ msĕ si phung ƀuôn hmei blei kâo mă lač anăn. Jih klei anăn si jing. Knhal tuč. Jih lăn kơ Yuăn amâo mâo anôk lŏ. Ñu pia. Duah ƀơ̆ng huă ôh anak Đêga. Tơdah ih mčĭ ñu mă. Ñu mă mông mang luč sa jĕ anăn čăk ih čĭ. Bi leh ih čĭ leh lăn hma amâo lŏ mâo ôh, snăn ară anei dôk lăn sang. Leh lăn sang si ngă, msĕ si kâo lač knuê. Ti ƀuôn dŏ Črŏk Mnan anăn. huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai si ngă, ñu nao ba ti sang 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 tăk. Leh knhal tuč ih hŏk klei ƀah năp ih mă yơh. Leh ñu tĭng đai đai na đai đai. Amâo lŏ dưi ñu mă lăn sang yơh ară anei hĭn găp anei jih pula. Msĕ snăn. Kơ jih klei anăn jing anôk anăn snăn. Bi anôk kăn si ngă, đa đa msĕ si jih leh lăn ala êa juh ñu amâo lŏ mâo anôk duah ƀơ̆ng huă. Si ngă, mâo anak êdam, mâo anak êra. Mâo anak êkei, anak êkei siam ƀăt êkei, anak mniê siam mniê si ngă, nao mă bruă ti Bình Dương, ti Đồng Nai. Găp anei jih pul drei hniê, leh nao mă bruă si ngă, nao truh ti Bình Dương, truh ti Đồng Nai, snăn ƀuh êkei Yuăn, siam êkei. Ung ñu pia, ƀăt êkei mô̆ siam mniê. Ung đơr ƀô̆ mô̆ đơr thei đê tui. Anei, dôk yơh. Bi Yuăn ih thâo yơh Yuăn. Yuăn. Si ngă ñu Yuăn, kơ tui Yuăn. Ih ƀuh yơh. Bi Čam. Găp anei jih pul. Čam, ñu luč khua, ñu răng khua, ñu djiê khua, kơ ñu djiê. Kơ Yuăn, mniê Yuăn. Kâo brei diih thâo găp anei jih pul. Ăt diih thâo leh mơh klei anăn. Si Yuăn ngă, ti anăp sang mtao Čam. Yuăn čhĭ hăt, Yuăn siam mniê. Snăn mtao Čam dlăng Yuăn anăn čhĭ hăt siam mniê, mtao Čam dôk yơh. Ih hmư̆ arăng dê. Bi leh dôk si ngă, knhal tuč, dôk mniê Čam. Dôk êkei Čam, mtao Čam, dôk mniê Yuăn. Leh dôk mniê Yuăn mâo ñu pia, dôk sa hruê mdei sa mlan, dôk sa tam êla, mâo sâo jŭ tian kŭ ƀă, snăn jih klei anăn si jing. Ñu mâo klei ruă. Klei ruă si ngă ruă, ruă ñu dưm ƀañ trang ti gŭ ñuê. Ñu mbliư̆ đih pha điâo jing ƀrŭk ƀrăk, mbliư̆ đih pha hnuă jing ƀrŭk ƀrăk. Mčah ƀañ trang anăn, ñu lač si ngă, joh iêng, joh rŏng, joh klang êsŭk, joh klang grơh yơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Bi arăng hăp tui si ngă, ñu lač kơ mtao Čam, brei ih nao druôm hĕ ana tông lông dih. Tơdah ih amâo druôm kâo djiê yơh ñu lač. Ñu bi pei leh, mă msĕ snăn. Kơ jih klei anăn ơ găp anei jih pul, snăn jing klei anăn. Drei ƀuh si ngă, snăn mtao Čam ñu huĭ djiê mô̆ ñu, ñu huĭ iêng ưi, ñu ra lệnh brei kahan ñu nao druôm. Jing ana tông lông. Khŭn sa thŭn dar, kahan sa mlan tui, hla sa wa čĭm phiơr. Drei ƀuh si ngă, jing amâo dưi joh. Jing hŏng klei myang leh, ƀiădah prŏng leh. Čiăng joh tĭng điâo, jing êbâo mnuih djiê joh tĭng hnuă, êbâo mnuih djiê joh hiu pơngŏ jing djiê jih, leh djiê lŏ gŭ dơ̆ng, leh gŭ dơ̆ng lŏ nao druôm dơ̆ng. Nao snăn yơh. Ñu rĭng bih tai ƀông mnông tai nga djă nha niêt bi khet khŏk jing nao druôm ana tông lông huĭ djiê mô̆ ñu. Knhal tuč si ngă jih leh. Kahan ñu djiê jih druôm ana kyâo myang anăn. Yuăn ngă kơ ñu, leh knhal tuč Yuăn nao blah yơh jing tlăt. Mă knŏng ñu yơh. Ih ƀuh yơh, djiê. Snăn mơh ară anei hĭn, si ngă, leh ñu dôk mniê siam si ngă ñu ngă. Brei phung drei ksiêm. Ñu dôk bi mâo hĕ hđeh hlăk Đêga leh bŏ bŏ. Yăl dliê anăn. Mâo ŏk ŏm bơgei mbah, guăm hŏm mâo hĕ sa čô anak, dua čô anak ñu pĭt đih mbĭt. Leh anăn si ngă, ñu lui yơh. Mniê ñu dôk joh ai mang hŏ, mniê anak Đêga drei, mniê kpăk, mniê guôp, mniê siam. Kâo ƀuh ƀuôn sang hmei. Leh ñu dôk si ngă, ñu lui. Ñu pia ñu giải khát nhu cầu về sinh lý. Ñu đáp ứng leh ñu lui. Leh ñu lui si ngă, anak gơ̆, gơ̆ wĭt kơ aduôn aê gơ̆, gơ̆ lŏ nao mă bruă, mbloh si ngă, knhal tuč ñu tlĕ nao mă amâo thâo wĭt ôh. Găp anei jih pul. Snăn jih klei anăn drei ƀuh. Knap snăk anak Đêga drei, knap snăk yang ƀuôn drei, knap snăk drei dôk hdĭp hŏng Yuăn klin knŭk kna Việt Nam, tŭ juă ngă jhat ƀai. Snăn jih klei anăn. Si jing, amâo lŏ jing ôh. Leh đa đa tơdah anăn jing ñu lui knŏng msĕ si mô̆ hŏ, ba wĭt. Măng ai ñu wĕ, đa mâo ƀuôn mkăn ăt ti krĭng Gia Lai mơh. Ñu dôk, ñu mjing mô̆, mjing anak. Leh anăn si ngă, ñu hlŏng nao čhĭ ih kơ Khač dih. Amâo thâo lŏ wĭt ôh, wĭt êlan wĭt ôh, amâo kăn lŏ ƀuh mnuih leh ƀă rĭm. Snăn klei jhat ƀai. Yuăn klin Việt Nam. Dôk bi rai anak Đêga ala dôk mnuih čiăng drei. Brei phung drei răng. Tơdah amâo mâo răng ôh sĭt nik drei êlâo leh anei drei, drei srăng răm rai, drei srăng ñu pia lĕ wăk êbai lu snăk. Drei amâo mâo lŏ mâo êlan wĭt ôh, drei amâo lŏ mâo klei dưi ôh, msĕ si đa nao mă bruă, kâo tuôm lač leh dŏ anei. Ti anôk nao mă bruă, nao mă bruă ti ala čar Kur. Prăk mah lu, sa mlan êbeh kơ 1000 đô. Công ty anăn. Mă bruă ñu pia bruă ênang, bruă jăk. Hlei thâo hră mơar, mă bruă hŏng máy vi tính ñu lač. Hlei amâo thâo hră mơar lĕ mă bruă ñu pia lao động bằng sức lực, bằng chân tay. Ƀiădah knhal tuč si ngă. Truh tinăn ñu mâo phòng kín anei khóa hĕ leh mă bruă. Hlăm sa hruê truh kơ 15 mông mă bruă. Ih mĭn yơh, sa hruê 8 tiếng arăng mă. Ñu mă leh truh kơ 15 mông, snăn amâo mâo prăk ôh. Snăn dlăng ƀuh leh dŏ anăn jing klei mplư, klei luar, klei msĕ si ngă mtĭt mdar, phung Yuăn klin, knŭk kna klin. Snăn čiăng wĭt. Tơdah ih wĭt leh ñu lač, ih phải nộp ti anei 20.000 đô la. Ti anôk ih nao mă 20.000 đô la? Hlăm 1.000 đô la dŭm, ară anei hĭn tui si kâo thâo lĕ 24 triệu. 10.000 lĕ jing dŭm? Ih ƀuh yơh, 2 tỷ 4. Anei yơh, 10.000 lĕ jing 240 triệu. 480 triệu, ih amâo mâo prăk ôh. Ih čĭ lăn tơdah ih čiăng wĭt. Tơdah ih amâo mâo lăn knŏng ih djiê luč pơ anăn. Snăn jing mnêč knŭk kna Yuăn klin, leh djuê ana Yuăn klin dôk bi rai anak Đêga ala dăp ngư čiăng drei, ơ găp djuê. Msĕ snăn, brei diih, ñu pia cảnh giác cao độ, brei diih răng. Brei diih đăm lĕ bŭt ôh. Leh djă pioh klei kâo mtă anei. Brei diih răng, knŏng dŭm anăn. Êlâo kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk.